Bonjour les élèves de tronc commun. السلام عليكم. تمرين ديال la vitesse et le mouvement. Mouvement et vitesse. Le document ci-après représente l'enregistrement du mouvement d'un point d'un autoporteur mobile sur une table à coussin d'air. L'intervalle de temps séparant deux positions successives est égal à tau, 40 millisecondes. Calculer la vitesse du point mobile aux dates T2, T3 et T4. Représenter aux mêmes dates T2 et T4 les vecteurs vitesse instantanée en prenant comme échelle 1 cm égale à 0,25 m seconde moins 1. Donne 1 cm donne 0,25 m seconde moins 1. Quelle est la nature du mouvement? On reprend l'expérience et on obtient l'enregistrement dans la figure 2. 4.1. Quelle est la nature du mouvement en justifiant votre réponse? Calculer la vitesse instantanée du point M6. Donc M6 خصها تكون في l'indice. On prend le repère R égale M0I avec I est un vecteur unitaire de même sens et direction du mouvement. Petit a, écrire l'équation horaire du mouvement si on choisit la date d'enregistrement du point M0 comme origine des dates. Petit b, calculer l'abscisse du point M lorsque t égale à 240 millisecondes. 4, 4, on reprend l'expérience précédente, mais on prend comme origine de repère M3 et la date d'enregistrement le point M1 comme origine des dates. On a donné l'équation horaire du mouvement. Donc, on a donné l'équation horaire du mouvement. Donc, نعاودو نشوفو mouvement et vitesse. Le document ci-après représente l'enregistrement du mouvement d'un point d'un autoporteur mobile sur une table à coussin d'air. Donc عندنا تسجيل ديال حركة واحد الحامل ذاتي على طاولة هواء منضدة هوائية. Calculer la vitesse des points mobiles aux dates T2, T3 et T4. هنا on prend comme T0 la date d'enregistrement de le point M0, donc T1 l'enregistrement de M1 et T2 l'enregistrement de M2, etc. Donc à la date T2, le mobile se trouve à la position M2. Donc on va calculer la vitesse V2 et de même la vitesse V3 et la vitesse V4 du mobile au point M4. كنحاولوا ناخذوا هذا الشكل هذا ونديو لهنا ونحاولوا ندرسو هو هذا. Donc pour calculer la vitesse V2, on va يعني écrire la relation de la vitesse. La vitesse au point V2 est égale à la distance entre M1 et M3 divisé par T3 moins T1. Entre M1 et M2, on a le temps qui passe, c'est tau. Donc la durée nécessaire pour traverser M1, M2 est tau. De la même façon, المدة الزمنية اللي كيقضيها المتحرك ما بين M2 و M3, c'est tau. Donc la durée nécessaire pour traverser يعني la distance M1 M3, c'était 2 tau. Donc la vitesse est égale à la distance M1 M3 divisé par 2 tau. Plutôt un mouvement curviligne, donc la distance M1 M3, c'est l'arc M1 M3. Donc la distance M1 M3 est à peu près égale, la longueur de l'arc M1 M3 est à peu près égale à la distance M1 M3 égale à 3,1 cm. On veut يعني convertir le centimètre en le mètre, on utilise 1 cm égale à 10 moins 2 mètres. Donc on va multiplier par 10 moins 2 3,1 pour convertir le centimètre en mètre. Donc la distance M1 M3 égale à 3,1 cm qui est égale à 3,1 10 moins 2 mètres. Donc هاد la vitesse هادي, donc لقينا هاد la distance و tau عطاها لينا, c'était 40 millisecondes. 1 milliseconde égale à 10 moins 3 secondes. Ça veut dire tau égale à 40 millisecondes qui est égal à 40 10 moins 3 secondes. حيت حنا كنخدمو ب seconde. Donc هاد la relation غادي تصبح لينا هي هادي. ونحسبوا دابا القيمه ديالنا. هنا خصنا واحد multiplier، نسيتها. Donc 2 multiplié par 40 10 moins 3. Donc نقدر نحسبها بالآلة الحاسبة، يعني par la calculatrice، ولا نقدر نختزل هاد 10 moins 2 مع هاد الصفر مع 10 moins 3، وغتولي لنا 3.1 على 2 في 4. نقدر نحسبها مباشرة. إذا بنفس الطريقة غادي نحسبو V3، c'est rien d'autre. هاد V3 نفس la méthode، V3 غادا تساوي لينا طول القوس M اللي كتحصر 3 هي 2 3 2 4، القوس 2 4 مقسومة على deux tau من M2 تال M4، distance M2 M4. هاد la distance هادي اش كتساوي؟ من غنحسبوها بالمسطرة avec la règle، on trouve هي 3.2 سنتيمتر، وغنحولوها، ها هي M2 M4 égale à peu près égale à la distance M2 M4 et 3,2 cm اللي هي 3,2 10 moins 2. Donc هنا غادي نعاودو نكتبو هادي غادي تساوي لينا 3.2 10 moins 2. هاهي، وغنقسموها على جوج tau. جوج tau هي جوج مضروبة في 40 10 moins 3. هاهي، ونحسبوها بنفس الطريقة. من غادي نبغيو نحسبو V4 deux tau، هاهي غنديروها هنا ونعوضو كذلك بالأرقام ديالنا، تساوي، غنمشي نحسب هاد المسافة M3 M4 par la règle، voilà، وغادي نلقى هي تقريبا 4.2، لأن المسافة هي 4.2 سنتيمتر اللي هي 4.2 10 moins 2. ودابا غادي نعوضو هاد 4.2 10 moins 2 ونقسموها على جوج tau بنفس الطريقة، هي 4.2 10 moins 2. Voilà، يعني نديرها هنا. ونقسمها على جوج tau ونستعملو الآلة الحاسبة، نشوفو الجواب هنا. هيا V2 égale à la vitesse au point M2 ou bien à l'instant T2 égale à M1 M3, donc les points qui entourent le point M2, c'était M1 M3 divisé par deux tau، المسافة بيناتهم la distance. هنا نعوضو، خرجت لنا 0.39 mètre seconde moins 1. V3 égale à M2 M4 divisé par 2 tau، donc 3,2 10 moins 2. علاش استعملنا 10 moins 2؟ حيت هادي بالسنتيمتر حولناها للمتر، وهنا درنا 10 moins 3 لان milliseconde حولناه ل seconde. Donc V3 égale à 0,4 millisecondes mètre seconde moins 1 et V4 est égal à M3 M5 divisé par 2 tau، نفس la méthode، خرجت لنا 0,52. On constate que la vitesse change, donc le mouvement n'est pas uniforme. علاش؟ Le module de la vitesse, elle change، وحتى les distances نتاع les points, elle change. مثلا M0 M1 différent de M1 M2 différent de M2 M3 différent de M3 et 4, donc là يعني n'est pas uniforme le mouvement. نشوفوا la deuxième question: représenter en même date T2 et T4 les vecteurs vitesse instantanée en prenant comme échelle 1 cm représente 0,25 mètre seconde moins 1. Voilà، الشكل اللي كان عندنا هو هذا. Donc عندنا هنا 1 سنتيمتر et représente Donc 1 cm représente 0,25 mètres seconde moins 1. Donc نشوفوا la vitesse الاولى اللي كنا حسبنا, la vitesse V2 égale à 0,39 mètre seconde moins 1. Donc 0,39 mètre seconde moins 1. Donc x. Donc l'échelle 1 cm représente 0,25 m seconde moins 1, V2 égale à 0,39 m seconde moins 1, il va représenter par une distance x. Donc la distance x est égale à, voilà, multiplié par 1, qu'on va le diviser par 0,25. غادي تخرج لينا x est égal donc x est égal à 1,56, donc 1,56 cm. Donc on va représenter la vitesse V2 par 1,56 cm. دابا كيفاش غادي نمثلوها؟ Donc حنا بغينا نمثلو la vitesse V2, on va représenter la vitesse V2. Donc la vitesse V2 est tangente à la trajectoire et l'origine de V2, c'était M2, et le sens, c'était le sens de mouvement. Donc le sens de mouvement هو هكذا, النقط غادي كتزاد بحال هكذا, c'était le sens de mouvement. Donc غناخدو حنا القطعه اللي كتحصر لينا M2, شناهي؟ C'était M1 M3. غناخدو هاد القطعه هادي M1 M3 et on va représenter la tangente. La tangente pratiquement est parallèle à M1 M3 et l'origine de V2, c'était M2, et le sens de V2 est le sens du mouvement, et la distance qu'on va le représenter, c'était à peu près égal à 1,5 ou bien 1,6 cm. Donc غنمثلوها هنا, انا غنمثلها بلون مثلا الاحمر, ها هي نشدها هنا ونحاول نمثلها تكون parallèle لهداك la droite اللي عندنا تمايا, ويكون الطول ديالها هو 1.6 سنتيمتر. فين ما جاتك 1.6 سنتيمتر غادي دير la vitesse ديالك. Donc هذه هي اصل la méthode باش غادي نديرو. Donc ديما 1 centimètre représente 0,25 mètre seconde moins 1. La vitesse V4 عندنا قيمتها, نشوفو هاد V4 اللي كنا حسبناها, V4 égale 0,52. Donc هاد la partie غادي تصبح لينا هنا هاد, donc هنا غادي نمثلو هادي بحالها, غادي نعاودوها ها هي, ولكن عوض ما نسمي هادي V2 غادي نسميها V4. Donc la vitesse V4 غادي تصبح عندنا هنا 4. وشحال كانت عندنا؟ 0,50, 0,52. Donc 0,52 غادي نحيدو هادي نبدلوها ب0 غادي تصبح لينا 0.52, 0,52 mètre seconde moins 1. ونستنتجو عاوتاني x اللي عندنا. Donc x شنو غتساوي لينا هاد x هذا؟ 0.52 نضربوها في واحد لا داعي ونقسموها على 0.25, غتخرج لينا 2.08. Donc هنا غنديرو égal 2,08 centimètres, à peu près est égal à 2,1 cm. On va représenter هاد la vitesse هادي ب 2,1 cm. غنمشيو لهنا نقلبو على la distance. qui entoure le point M4, c'était M3 M5. نرسمو عندنا هاد la droite هذا بخط رقيق متقطع. Voilà, انا نقطعو هنايا وباش نرسم يعني المماس للمسار النقطة M4, la tangente à la trajectoire au point M4 هو le parallèle من M3 ل M5. هاد النقطة راه هي M3 وهذه هي M5. M5 القطعة اللي كتحصل لنا M4. ونرسم عاوتاني واحد المتجهة غادي تبدا من le point اللي كندرسها اللي هي V4, donc M4, وتمشي لنا الطول ديالها غيكون عندنا 2 تقريبا .1 ou bien 2 centimètres. Voilà, هادي غادي نسميها la vitesse V4, donc هي هادي la vitesse V4. نشوفوها هنا غتبان لينا افضل. Donc l'échelle 1 cm représente 0,25 mètre seconde moins 1. Donc V2 عندها mètre seconde moins 1, درتها تحت ال mètre seconde moins 1, et on fait la règle de 3: 0,39 multiplié par 1 divisé par 0,25 égale à 1,56 cm. وهنا عاوتاني V4 égale à 0,52 mètres seconde moins 1, qu'on va le multiplier par 1 divisé par 0,25 égale à 2,08. Donc هذه غنمثلها اما ب 2,1 ou bien غير 2 centimètres, وهذه اما نمثلها ب 1,5 ou bien 1,6 centimètres. Donc ها هي مثلتها V2 او V4. Donc هذا هو التمثيل اللي عندنا. Donc غنمثلها في ال trajectoire اللي عندي, le sens du mouvement هكذا, les vitesses prend le sens du mouvement. Donc V4 تمشي عند V5 و V2 غتمشي عند M3. V4 غتمشي عند M5 و V2 غتمشي عند M3. Donc نشوفو les autres questions. Donc, quelle est la nature du mouvement? La nature du mouvement, puisque la trajectoire est curviligne et les distances parcourues dans le même instant est différent, غادي تختلفوا هاد المسافات المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية والمسار منحني. Donc le mouvement est curviligne variable. Ou bien شفنا حنا les vitesses ما عندناش بحال بحال, les vitesses, elles diffèrent, le module de la vitesse diffère et la trajectoire est curviligne, donc le mouvement est curviligne variable. Donc هادشي ديال الحركة متغيرة إلا غنشوفو هنايا هنا la nature du mouvement curviligne variable. علاش هو ما قالش ليا la démonstration? La démonstration est: la trajectoire est curviligne et le module de la vitesse est variable. السرعة ما خرجتش لينا بحال بحال, كتغير. لا رجعنا هنا غادي نشوفو السرعة هنا 0,4, شتيها هنا 0,52, donc تبدلات هنا 0,39. Donc la vitesse V2 n'est pas constante et la trajectoire est variable, curviligne, donc le mouvement est curviligne variable. Donc هي هذه اللي عندنا. نشوفو l'autre question. Voilà, on reprend l'expérience et on obtient l'enregistrement dans la figure 2. Donc voilà, figure 2, حيدنا هاد l'expérience الاولى, درنا l'expérience الثانيه, عندنا trajectoire دابا qui est une droite, donc le mouvement est يعني مستقيميه, حركه مستقيميه. وهنا نشوفو quelle est la nature du mouvement en justifiant votre réponse. Donc لشنا هاد les distances entre M0 et M1, M1 et M2, M2, M3 sont égales ou égales à 1 cm. ما بين M0 M1 1 cm, من M1 M2 1 cm, M3 1 cm, etc. Et la trajectoire est une droite, donc le mouvement est rectiligne uniforme. Donc نشوفوا هنا. Donc la nature de mouvement est rectiligne uniforme car la trajectoire est rectiligne et les distances successives est égale et parcourue pendant même durée. اذا هنا قلنا المسار مستقيمي والمسافات اللي متابعين هما متساويين ومقطوعين خلال نفس المدة الزمنية اللي هي tau. Donc la nature du mouvement est rectiligne uniforme car la trajectoire est rectiligne et les distances successives est égale et parcourue pendant même durée. Donc نشوفو les autres questions. Calculer la vitesse instantanée au point M6. Donc في le point M6 هي هنايا كاينه هنا، بغينا la vitesse instantanée. Donc on va faire la même chose que précédemment. Donc V6 est égal à M5 M7 divisé par 2 tau. خصنا نشوفوا l'échelle n'est pas réelle. L'échelle ici est égale à 1 demi. Ça veut dire chaque distance, on va le multiplier par l'inverse de l'échelle. Donc on va le multiplier. 1 cm est représenté, 2 cm est représenté dans le document par 1 cm. Ça veut dire غنضربو في جوج ونقسمو على واحد. دابا tau est 60 millisecondes pour la deuxième expérience. Donc هنا غادي نحاولو نحسبو V6 بنفس la méthode اللي درناها. هيا V6 égale à M5 M7 divisé par 2 tau. دابا ما درناش l'arc حيت عندنا mouvement est rectiligne. ايوا غادي تخرج لينا V6 هي 0,33 mètres seconde moins 1. Donc, puisque le mouvement est uniforme, راه la vitesse هي V6. شوفوا يعني les autres questions. Voilà. Calculer la vitesse instantanée درنا. On prend le repère R M0I, يعني ça veut dire le repère M0 fois I, l'origine de repère هي le point M0 et le vecteur unitaire هي le vecteur I avec est un vecteur unitaire de même sens et direction du mouvement. Ça veut dire غادي يكون le sens de l'axe OX ou le sens du mouvement et la droite OX est confondue avec la droite M0, M1, M2 qui passe par les points. Écrire l'équation horaire du mouvement, si on choisit la date d'enregistrement de point M0 comme origine des dates. Donc الا خدينا هادي نعاودو نمشيو ل le point ديال donc هو هذا. Donc هو نشوفو شنو قال لنا les conditions d'exercice. On prend le repère R M0 I, donc l'origine ديال le repère هو M0. Donc غادي نحط انا l'origine de repère هي M0, le point O est confondu avec M0. Donc هذه le point O. Est confondu avec M0 et le vecteur unitaire قال لنا le vecteur unitaire, le sens du vecteur unitaire I est le sens du mouvement, le sens du mouvement de la droite vers la gauche. Donc le vecteur unitaire هو هنا كاين. Donc هيا نقدر نكتب انا I هنا. C'est un vecteur unitaire ها هو. Donc إلا مثلت l'axe X, l'axe X ها هو, il est confondu avec les points. Voilà. هاد l'axe هذا c'était X, l'axe OX. Donc انا صايبت هذاك الجمل اللي قال لينا. دابا نعاودو نقراو باش نفهمو شنو بغا يقول لينا. On prend le repère R M0I avec I est un vecteur unitaire de même sens et direction de mouvement. Donc l'axe OX غادي مع الحركة و l'origine هو le point M0. هنا وقال لنا هنا calculer l'équation horaire, écrire l'équation horaire du mouvement si on choisit la date d'enregistrement du point M0 comme origine des dates. Donc le point M0 comme origine des dates. À l'instant t égale à 0, le mobile passe par le point M0. Donc إلا رجعت لل point ديالي فين غنحط t égale à 0, غنحط t égale à 0 في le point M0. Donc غنكتب هنا donc t كبرها شويه. Voilà, ندير ليها le point 0 هنا. Tt est égal à 0. ها هي. Voilà, هادو هما les conditions ديال l'exercice. هنا عندنا x est égal à vx de t multiplié par t plus x0. C'est quoi x0? C'est x à l'instant t égale à 0. À l'instant t égale à 0, le corps se trouve au point M0 qui est confondu avec l'origine. Ça veut dire x0 égale à 0. علاش؟ لأن عند اللحظة t égale à 0 الجسم تيتواجد ليا في O أصل المعلم، وفي النقطة M0 اللي منطابقة مع O. Donc x0 est égal à 0. Donc هذه غادا تمشي بحالها. اش غيبقى هي x égale à vx fois t. Vx عندنا deux: soit غتكون positif est égal à v, soit vx est négatif égal à moins v. فوقاش غتكون هنا vx est positif? Lorsque l'axe OX est de sens du mouvement. فوقاش غتكون عندنا vx est négatif? Vx est négatif lorsque le sens de l'axe OX est l'inverse du sens de mouvement. Donc le sens de mouvement قلنا هو هذا, c'était le sens de mouvement. علاش هنا le sens de mouvement غادي عندنا هنا؟ لان النقط غادي تتزادو هنا. Donc هذا sens du mouvement. Donc le sens de mouvement est confondu avec le sens de l'axe X. Donc Vx est positif. غادي تكون عندنا Vx موجبة. و Vx موجبة هي V. وحنا بما ان le mouvement est uniforme, donc V est égal à V1 égal à V2 égal à V6 هي اللي حسبناها، حيت عندنا le mouvement uniforme, la vitesse ne change pas. Donc غادي تصبح لينا x هي V multiplié par T و V حسبناها، غنشوفوها هنا. Voilà. Donc V6 est égal à V égal à une constante car le mouvement est uniforme. Donc دابا la vitesse تاع الجسم راه ما تتبدلش، هي 0.33. Donc l'équation horaire du mouvement, x de t égale à vxt plus x0. ها هو l'axe فين درناه، شتيه، ها هو le point O est confondu avec M0 et T0، يعني lorsque le corps est dans M0, le vecteur unitaire I هو هذا. Donc عندنا à t égale à 0, le mobile se trouve au point M0 et l'origine de repère coïncide avec M0, donc x0 égale à 0. يعني كينطابق لينا اصل المعلم مع اصل التواريخ، راه x0 ما كايناش، نحيدوها. Le sens du mouvement est le sens de l'axe OX, même sens, donc Vx est positif. Or Vx égale à V و V هي V6 اللي هي 0.33. Donc غنرجعو لهاد la relation ونعوضو Vx بقيمتها و x0 بقيمتها، ولكن x reste x de t و t. Donc on va هاهي عاود كتبتها Vx0 égale à 0, Vx égale à 0.33، وغتولي لنا x égale à 0.33 multiplié par t. هاد le t est variable و x variable. Vx و Vx0 هما ce sont des constantes. نشوفوا l'autre question. Calculer l'abscisse du point M lorsque t est égal à 240 millisecondes. نحسبوا x de M lorsque t est égal à 240 millisecondes. On va remplacer t par sa valeur. Tout simplement. غادي نعوضو t ب 240 ونحولوها ل seconde. Donc هنا non. À t égale à 240 millisecondes, on a x de t égale à 0,33 t. ونعوضو 0,33 multiplié par 240 ومع milliseconde, on va le multiplier par 10 moins 3، تخرج لنا بال seconde. X de t égale à 7,82 10 moins 2 mètres. Ça veut dire 0,079 mètres اللي هي 7.92 centimes. 7,92 centimes. نشوفوا l'autre question. كاكي l'abscisse du point درناها. On reprend l'expérience précédente, mais on prend comme origine de repère le point M3. دابا le point M3 هي l'origine de repère, ça veut dire هي O. Et la date d'enregistrement de point M1 comme origine des dates. Et à l'instant t égale à 0, l'origine des dates هي M1. Donc M1 هي هنا غادي نديرو t égale à 0, نديرو t égale à 0 و l'origine de repère هي M3 غادي نديرو O. Donc l'origine de repère, ça veut dire O où se trouve, c'était M3, et l'origine des dates, t égale à 0 au point M1. Donc راني هي هذه اللي درت هنا هيا l'origine de repère, c'était M3, M3, M2, M3, ça veut dire I غادا في le même sens ما قالش غادي نشونجيو le sens و à t égale à 0, le corps se trouve en M1. وغادي نعاودو نكتبو l'équation اللي هي x de t est égal à vxt plus x0 ونشوفو شنو اللي غادي يتغير. Quand t égale à 0, le corps se trouve en M1, le mobile se trouve au point M1 et l'origine de repère dans le point M3. أصل المعلم هو M3, t égale à 0 كاينة في M1. Pour trouver x0, donc c'était x de t égale à 0. X de t égale à 0, c'était x1. X1 اللي هي x de M1. X de M1 est négatif car le point M1 se trouve avant l'origine de l'axe. Donc il y a OM1 شحال عندنا واحد جوج ولكن مع قبل المعلم غتكون عندنا ناقص جوج donc ناقص جوج centimètres. Donc x0 est égal à moins OM1, moins la distance OM1. Donc il y a moins 2 multiplié par 2 cm qui est inférieur à 0. Donc x0 égale à moins 4 cm. Et Vx est égal à V toujours, car le sens de l'axe OX est même sens que le mouvement, 0,33 mètres seconde moins 1. X égale à Vxt plus x0. X égale à Vx, c'était 0,33 t et x0 qui est négatif اللي هي moins 4 cm et là moins 4 10 moins 2 mètres. Donc هذه هي l'équation. Donc إلا كانت عندنا t égale à 0 devant l'origine, donc x c'était positif هي من l'origine حتى le point وإلا كانت عندنا x t égale à 0 avant l'origine قبل من l'origine de l'axe واضح غتكون عندنا x0 négatif هي la distance entre O où se trouve t égale à 0. هاد la distance هذه هي 2 ونديروها في ناقص تولي moins 2 centimètres والى اللقاء.